Yes, battle ground en ka telle anga ma otega wek kong warwene inen kit ma tye kwede so kany aye ma kilwongo ni boma ground hotel. Man aye nyang ki man ni mac nyang mito mwonyo mac mac mito wango mac mito wango nyang Waromo cako ki cait tung kany nen mere crispy nyo mo koni bene idonyo i boma ibedo iye yat amoti anga obiloyo tin wun jo ma obedo malo malo mo eni. Man aye reception, reception tye en aye wai wonderful this is the reception. So en aye reception me boma hotel ma ya iromo menyo gi kong dano neno mere briefly. Jal tye behind the camera en kome wac loko kamera man so jamine me kite lumix waco ni bilibili cilo cilo ni pud odiko con tutwal ageno ni in iromo neno ni jami ni pud tye mangic pud pe miyo tutwal but Alokaloka bedo tye very shortly icito ka gamo en ma kilwongo ni stage wek kinen yo me kelone wek i setting so ingi mere piny.